Яагаад холын нютагай хүн бүхэнэй абяа дуулаад, эрхэтэнэй үүсхэлые бодото хүтэлбэриин шиидхэбэри болгохоб? Улаан-Үдэдэ «Единство за развитие» гэһэн дүхэриг шэрээ үнгэрөө. Буряадай олониитын танхимай гэшүүд хамтын ажал һайн ябуулхын тула нютагай засагай зүблэлнүүдэй түлөөлэгшэдтэй уулзаба. Партнёрство будет заключаться в том, что мы не только будем отправлять, скажем, какие-то свои, ну, вот то, что мы увидели, может быть, какие-то негативные вопросы, а отправлять органам власти, встречаться с ними и давать конструктивные предложения, наше видение решения этого вопроса, да. Вот тогда это вопрос участия людей именно в управлении республикой. Харахадамнай, энэ зарим аймагуудта ниитын соведүүд үгы байна. Тиигээд лэ хэрэгтэй гэжэ һананаб даа. Баһа манай талаа Татьяна Гавриловна Думнова шэнэ нэгэ заахан хуулинай проект гаргаад байна. Хайшан гээд энэ ниитын соведүүдые аймагта болгохоб гэжэ. Тиигээд лэ бидэ ехэ найданабди мүнөөдэр иигэжэ барандаа уулзажа, саашань ехэ түргөөр гээл даа, ехэ түсэб табижа, хамта ажалаа ябуулхабди гэжэ тиижэ найданабди. Зүбшэн хэлсэлгын гол сэдэбүүдэй нэгэн хадаа мэдээсэлэй харилсаан болоо. Мэдээнүүдые андалдалга гуримтай ба шууд түргэн байха ёһотой гэжэ хабаадагшад тэмдэглээ. Сегодня в нашем блоке мы с Оксаной Сажиновой, а также с Алексеем Фишевым рассказали активистам, общественникам из районов, как нужно работать со средствами массовой информации. Мүнөө үеын асуудалнуудта шууд шиидхэбэринүүд хэрэгтэй. Тиин эндэ нютагай засагай зүблэлнүүд түрүү зэргэдэ. Аймаг дотор һургуули барилга гү, али ниигэмэй дэмжэлгын асуудалнууд гү, бэрхэшээлнүүд тухай тэдэ тон түрүүн мэдээд байдаг. Жааханшье нютагһаа эхилээд, өөрынгөө аймаг, өөрынгөө энэ мүнөө республикынгаа талаар иигэжэ нэгэдэжэ олон, олон проект юумэндээ саашань ябуулха гэжэ оролдохо. Тэрээхэмнай ехэл зүб гэжэ би һананаб. Юундэб гэхэдэ, өөрөө гансаараа хүн юумэ хэжэ оролдожо байһан хүн нэгэ, а нэгэдэжэ сугтаа, суг бодоод, энэ элдэбын байдал болохонь, тэрээхэндэ бэе бэедээ туһа хэжэ оролдожо байхада, тэрэмнай уже хоёрдохи ехэл урагшатай болохо гэжэ би һананаб. Туһатай мэдээсэлнүүдые эрдүү дүршэлөөр андалдалгаар болон наадануудаар дүүрэн уулзалга тодорхой зууршалгануудые зохёон бэлдэлгээр түгэсөө. Аймагай эдэбхитэд һуралсалһаа эхилээд, түсэлнүүдые хуули эрхын талаар хасардалга хүрэтэр дэмжэлгэдэ уласай танхимһаа хүртэжэ байха. Намсалма Борбонова, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Мүнөө үедэ бидэ бүхы аймагайнгаамнай бүлгэмүүд, артистнар Сагаан һарада, Сагаалганда бэлдэжэ, тоглолтонуудые хэжэ, репетици хэжэ байнабди. Тиигээд энэ жэлэмнай, 2026 ономнай, Орос гүрэнэй бүхы арадай нэгэдэлэй жэл гэжэ нэрлэгдэһэн байна ха юм даа. Тиигээд лэ ородшье дуунуудые, буряадшье дуунуудые, монгол хэлэн дээрэшье дуунуудые дуулажа, репетици хэжэ байнабди даа. Хонгоодорой дуунуудые дууладагбди. Аха. Тиигээд сэгээ дуу хамаагүй дуулаад үгэхэб. Үргөөр бариһан унагамнай унамааршье морин болохо юм даа. Угжаар тэнжээһэн үримнай хүнэйшье зэргэл болохо юм даа. Туяна Шултунова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Захааминай аймагһаа. Байгша оной февраль һарада 11 үдэрэй туршада «Тункинская резиденция» гэһэн агаараар тамаралгын ба гэр бүлэнүүдэй заншалнуудай фестивалиин хэмжээндэ Буряад Уласай ажаһуугшад болон айлшад шубуунай ниидэдэг үндэртэ гараха аргатай байха. Бүхы манай нютагаархидай энэ фестивальда уринабди. Олоороо, гэр бүлөөрөө ерэжэ, энэ оролсогты. Яһала гоё юм болохо. Февралиин 13-һаа 23 болотор хэмжээ ябуулгын бүхы айлшадые мартагдашагүй мэдэрэлнүүд хүлеэнэ гээшэ. Аэростадаар агаар дээшэ гаралга, зугаасуулгын зохид программа, олон тоото тамирай талмайнууд, мүн үндэһэн эдеэ хоолой газарнууд эмхидхэгдэнхэй байна. Даша Шерхунаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ.